O, atumi theke Jain Store alongsi monit ongchotlo ma pu lata arloso atum hedi korjang sarpimar ke-ong he Jain Store alongsi kopi pusi la-an ong arlo pulote atumi pensi pilo kechenglo offer he, pekok heihui offer kipi kechenglo atumi pen, 9 o'clock pensi latum kecheng ponlo offer ape hai kejor he. Mane itum ta nete pen langdunlo offer pekok ahe. Langmepikpik an ekdom ining samdun-o anlo anke poisa avedet pusonte neta chenamdun-o longji pulo. Offer ke atumi 1 December pen latum 3 December an ta ho offer kipi la Christmas offer hedi. Lahai apekok la korjang atum ke-ot apekok heihui abang ke hedi. Pilo 3500 lo ta ho. Langme-o anke amang dothip atum ta 3500 lo. Ne non paklang ponpo de, lahai abang henlo 3500 apekok lapen ladak adunthu labang honki apekok hedi, hala arum ke aber kedo abang honki apekok mati di. Honki atum ta 3500 lo langme-o a. Laso honki abang mati ning dokangpiklo tumi he. Poisa avedet ma chevan longledetlo. Ekdom kimi ren titi laso seleng atum abang ke, lahai atum abang ke. Ini ke pilo 1000 mati di, amat offer ahut abang atumi ke 500 pensi pilo epak he. 500 pen me-o a, pe teng klongklang angse. Lasi komat ma namdunde lang pulote pini penap dolang mati di offer dam serak rang oi non adap 9 o'clock pen damoi. Em, tam ining hang aling ape chongvai longpo. Kopi amang si keneng ma lahai chongvai longpo, no thengpi amang tang ho, kopi pine hijab amang tho dopik an. Atumi thu ke bang ante kepon ren titi hedi ape arbak khophap lo ekdom kangvai thek ren titi hene abang ke monit langdun ronglo monit ong ong ma he. Chejok vong nang athai ta ave mati di, amat kangsam adin kali si kephang ok thulo tumi abang monit ong ong amat. No lahai atum ke ot-o lo, pinso atum abang ke hong se kanghong ren tilo, asomar charbak krailo la ne son son atum hedi, ne hem sor ta tumi oso nang ke-en lo. Kene mai kangvai enlo, ne ke ingvai thu thekthedetlo, ke-ong ren ti kimi ren titi hedi, me-ong ti emek palo kai labe titi mati di, labang ke-ot kopi ma theklong, lasi ke-en dundunlo langmepikpik an.